aton sinabi na, Honorable Michael Canicoy. Okay. Damo nga salamat. Yana an aton SK Chairman, Honorable G. Gilido, sunod na hiya kapanis kan Miss Crystal Gil Laputo. An akon ini kaapuhan nga nagtiro. 4 minuto. Adi na may mga panahon, magpapatukar kita ito.